Seminarau ar-lein Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Lewin a Peadar ym Muircheartaigh. Iaith, crefydd, cymdeithas. Pregethu mewn Manaweg 1696 i 1863. Ar yr unfed ar hugain y Hydref 2022. Diolch am ddod i'r ail seminar yma, yn yr wythnos yma yn yr Adran. Adran wedi i feddwl dwi sy'n dydero, ond hefyd mae'r seminar yma yn berthnasol i project influence sydd wedi bod yn rhedeg yn yr Adran ers 2020, dwi'n credu. Yn hun a Christopher. Mae Christopher yn nabod yr Adran yma yn dda iawn, yn nabod Christopher yn dda iawn yma am flwyddyn am eich ffilm gyda ni cyn iddo fe fynd nôl i Gaillimhe yn gwneud PhD. Mae wedi bod yn gweithio dros y prosiect yma am pregethu mewn Manaweg, ond mae hefyd yn postdoc yn Muircheartaigh hyn o bryd o'r rhan o'r Ollscoil IRC ar Prifysgol Celtaidd. So mae'n hapus iawn bod gyda ni i siarad am y hefyd yma. Dwi'n mynd i ddweud mwy am y prosiect. So, diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr, Peadar. Na i ddechrau. Iaith, crefydd, cymdeithas, pregethu mewn Manaweg o'r ail ganrif ar 15 i'r bedwaredd ganrif ar 15. Lawr? Okay, iawn. Felly, y Manaweg oedd iaith oruchafol y werin yn Ynys Manaw tan ddiwedd y 19fed ganrif ac yn ddiweddarach mewn rhai ardaloedd yn nghefn gwlad. Ond roedd yna shifft iaith tuag at y Saesneg oedd wedi gwblhau i bob pwrpas erbyn ail hanner bedwaredd ganrif ar 15. Roedd yr iaith yn cael ei defnyddio mewn gwasanaethau eglwys ers yr ail ganrif ar 15 o leia. Ac mae yna pregethau llawysgrifol sydd yn goroesi o'r flwyddyn 1696 ymlaen. Ond outlier ydy'r destun yna, ond mae yna lot fwy o pregethau ar gadw yn enwedig o'r 70-40 ymlaen hyd at 1860. Mae gynnon ni cyfieithiad argraffedig o'r Beibl, sydd oedd cafodd ei gwblhau yn 1772, ond hefyd mae yna gorffora swmpus o lawysgrifau sydd i bob pwrpas heb eu hastudio. Cafodd y prosiect yma cyllid gan BA Lewin Short Grants a hefyd cyltryfannu'n yn Ynys Manaw hyn. So, amcan y prosiect oedd cynhyrchu trawsgrifau digidol o tua 90 o pregethau llawysgrifol mewn tan gorpws o'r cyfnod cyn cwblhau'r Beibl. So, dim ond tua 15% o'r cyfan ydy hwnnw, so mae yna tua maint y corpws.
So mae'r mwyafrif llethol o'r ddeunydd ar gael yn llyfrgell Manx National Heritage yn Douglas yn yr amgueddfa genedlaethol. A mae tua 650 o bregethau Manaweg. Mae rhan fwy ohonyn nhw mewn Manaweg yn unig, bod reswm credu bod llawer ohonyn nhw wedi cael eu cyfieithu o'r Saesneg, ond mae yna rhai sydd yn ddwyieithog hefyd. Da ni wedi adnabod tua 520 o awduron unigol. Mae hefyd 70 o bregethau heb awduron hysbys hyd y gwyddon. Oedd pob awdur yn offeiriaid plwyf esgobaeth Manaw yn eglwys Lloegr, so maen nhw gyd yn perthyn i'r eglwys sefydlog Anglicanaidd. Mae rhai o'r corpora unigol yn swmpus iawn, so mae gennym ni rhai awduron efo mwy na 100 pregeth. Does dim llawer o golygiadau academaidd o gwbl. Mae yna cwbl o esiamplau ar y sgrin, ond o pwrpas mae rhan fwyaf o'r deunydd hwn heb i ddarllen falle ers y 19ed neu'r 14th ganrif hyd heddiw. So dyma enghreifftiau o'r llawysgrifau, sut maen nhw'n edrych. So mae hon yn ddwyieithog, felly i weld Manaweg a'r Saesneg. Mae'r Saesneg yn dod o pregeth gan Tillotson, pregeth argraffedig, sydd wedi cael ei addasu a'i gyfieithu i Manaweg. Mae teitl yn aml iawn, dyddiad a achlysir pregethu yn y flwyddyn Gristnogol, felly Fourth Sunday after Trinity. Ar ddechrau bregeth, bydd na text, testyn, felly darn o'r feibl, pwnc y bregeth, a wedyn y bregeth ei hun. So mae hon gan William Crebyn o'r blwyddyn 1753, Vicar Jerby yn Ngogledd yr Ynys Iddo. So yn y rhan fwyaf o bregethau mae yna wybodaeth ynglyn ag achlysuron pregethu. Ond nhw'n cael eu pregethu sawl gwaith yn aml iawn, sawl gwaith yn yr un lleoliad, weithiau bob blwyddyn ar yr un dyddiad neu'r un tymor eglwysig. So, wel, hefyd yn yr esiamplau dwyieithog, weithiau mae'n dweud ym mha iaith gafodd y bregeth ei thraddodi. Felly, chi'n gweld bod rhan fwyaf o achlysuron mae'r bregeth hon wedi cael ei pregethu mewn Manaweg. So dim ond un waith gwyddon ni gafodd ei pregethu yn Saesneg a hwnnw yn Ramsey, sef tre yn Ngogledd yr Ynys. Mae'n achlysuron eraill mewn blwyfi yn nghefn gwlad. So Jerby dyna'i blwyfi hun, lle bydd yn agos iawn Balaf Andrews. Felly, pynciau'r pregethau.
Mae lot ohonyn nhw yn ymwneud â themau diwynyddol neu moesol eitha cyffredinol, byddai'n addas I unrhyw achlysur yn y flwyddyn. Ond mae llawer eraill ar gyfer adegau penodol yn y flwyddyn Gristnogol fel Adran neu Nadolig, Pasg ac yn y blaen. So, dyma'r dyddiadau ar gyfer pregeth Philip Moore am Sant Steffan, am myfyrdod Sant Steffan. So mae hon wedi cael ei ddraddodi yn Kirk Andreas ar 6 ar 20 o Ragfyr. Bron bob blwyddyn am tua 30 blynedd. Hefyd, mae yna wybodaeth weithiau am cenid. So, oedd gan yr eglwys yn Ynys Manaw ar y pryd pwerau helaeth gan y llysoedd eglwysol I osod dirwyon a phenid cyhoeddus I garcharu hyd yn oed ac I ysgymuno ar gyfer ystod eang o bechodau fel cyteinfra, godiner, meddod, regu, athrod, torri'r sul ac absenoldeb o wasanaethau eglwys. So dyma William Crebyn eto yn pregethu ynghylch ysgymuno trafod rhywun oedd wedi cael ei ysgymuno yn bresennol. Upon occasion of John Tier of Carlen being under that dreadful sentence of excommunication for a second relapse into the sin of fornication, under which he continued for above 2 years. So, 1762. A wedyn John Clegg, mae hwn tipyn bach yn ddiweddarach tua diwedd y ganrif. Mae o wedi mewn pregeth am Iddiddod, mae wedi atodi Adran as inserted on account of rioting on the Sabbath and getting drunk in the herring season, 1789. Achlysuron eraill, neu mathau eraill o bregethau. Roedd yna bregethau elusen a bregethau diolchgarwch ar gyfer trychineb lleol, anffodion unigol, dyddiau ympryd, a hefyd digwyddiadau rhyngwladol. So, mae'n hefyd ychydig yn rhoi diolch am fuddugoliaethau milwrol yn yr Hydref. So, dyma un gan John Clegg o'r 1780s, 90s. So, mae yna achosion lleol, gwybolion lleol, collected for Wilson Fowler, his house burnt down, 21 shillings max. So, oedd yna currency Manaweg ar y pryd, 30 shillings British. So, ond wedyn for the French refugees, so dyna 1793, so adeg y chwyldro. So, hefyd pregeth arall, mae arian wedi codi ar gyfer offeiriaid Anglicanaidd yn Ngogledd America adeg y chwyldro ar annibyniaeth yno. Trychineb lleol arall, death of 14 fishermen who perished at Douglas Key, leaving behind 11 widows and 23 children for whom the sermon was preached. So, pregethau Manaweg yn y cyd-destun Anglicanaidd. So, bod nhw mewn Manaweg, a weithiau yn ymwneud â phynciau lleol ac achlysuron lleol, ar y cyfan, maen nhw'n nodweddiadol iawn
o pregethu plwyfol Anglicanaidd yn y cyfnod. So, cewch chi esboniad plaen a syml o destunau a themau ysgrythurol. Does dim llawer o gyfeiriadau llenyddol neu anysgrythurol. Ar cyfan, maen nhw'n osgoi diwynyddiaeth rhy soffistigedig neu haniaethol, a does dim hiwmor ac anecdotau. Difrifol. Ond bod yna lle ystradebau ynglyn â pregethau heddiw, rhaid i ni gofio fel mae Gibson yma yn dweud, this period was one in which religion was full of energy and vitality and exercised an extraordinary pull on the minds of the people of Britain. Here too, the relative silence of scholars is regrettable. Sermons were perhaps the dominant literary form in Britain between 1689 and 1901, and yet this is hardly acknowledged by scholars of history, literature, theology, and ideas. In comparison with politics, economics, warfare, crime, and perhaps even sex, sermons probably occupied more of the attention of the people. Tipyn bach o exaggeration yna, ond yna. Roedd y bregeth yn bwysig iawn I fynychwyr y bwys, un o'r prif atyniadau. So mae Chamberlain yn dweud, at their worst, parish sermons were repetitive and rudimentary, but at their best, they could be rhapsodic and soaring and undoubtedly moving and meaningful to congregants. They were an important part of worship because it was a truism that people were more apt to attend a service with a sermon than prayers alone. Pregethau yn yr ieithoedd Gaeleg, so yn Iwerddon, rhai Catholig yw'r holl pregethau Gwyddeleg sydd ar gadw mewn llawysgrifau. Mae yna rhai pregethau Protestanaidd gafodd ei hargraffu yn y cyfnod yma. Mae sawl pregeth Catholig mewn orgraff Saesnigedig sydd wedi cael ei disgrifio fel barbaraidd. So, falle bod y deunydd yma heb gael ei astudio yn ddigon fanwl oherwydd hyn. Mae llawer o'r pregethau Gwyddeleg yn anhysbys achos penal laws, falle. Mae eraill wedi dod yn rhan o'r traddodiad llawysgrifol fel testunau canonaidd. Y pregethau mewn Gaeleg yr Alban hefyd, rhai presbyteraidd ydy'r rhain gan amla. Mae yna nifer fach o gasgliadau swmpus, ond ddim yn agosau at y faint y deunydd Manaweg. So mae'r casgliad yma yn unigryw yn y cyd-destun Gaeleg. A dydy'r pregethau Gwyddeleg a Gaeleg ddim yn cynnwys y gwybodaeth caredestunol helaeth o dyddiadau, lleoladau ac awduron sydd ar gael yn y deunydd Manaweg. So, pryd ddechreuodd pregethu mewn Manaweg. So, mae yna rhai cyfeiriadau yn ail ganrif ar 15. Hyd yn oed cyhuddiadau gan wybolion yn cwyno am ei offeiriaid beidio pregethu mewn Manaweg. So, oedd yna ddisgwyl yn amlwg bod y dylai gwasanaethau a pregethau Manaweg bod ar gael, ond dydyn ni ddim yn gwybod llawer am sut oedden nhw'n cael ei traddodi, oedden nhw'n cael ei sgwennu lawr, neu'n cyfieithu o'r Brest, neu cyfieithu o destunau Saesneg. So, mae yna dystiolaeth bod cyfieithu o'r Brest yn digwydd o ran gwasanaeth ei hun, liturgy o leia. So, dyma dyfyniad o yr ysgol Darrow yn canol yr ail ganrif ar 15 a wedyn yr un peth
canrif yn ddiweddarach yn deud bod yr offeiriaid yn cyfieithu o'r Brest a bod hynny ddim yn delfrydol. Ond erbyn canol y 19eg ganrif o leia, mae yna dystiolaeth bod cyfieithiadau swyddogol ar gael ond mewn llawysgrifau. So, cyn i'r llyfr gweddi ar y Beibl gael ei argraffu, cyfieithiadau swyddogol argraffedig, roedd gwrchnynau gan yr esgob yn deud y dylen nhw copïo cyfieithiadau o rhannau o llyfr gweddi ar salmau o leia. Ond erbyn 1760 roedd argraffiadau swyddogol ar gael a mae yna orllymyn na ddylid defnyddio'r copïau llawysgrifol dim mwy. Felly, da ni'n gwybod fod cyfieithu yn rhan o waith bugeiliol y person neu'r offeiriad ers tua 150 o flynyddoedd cyn argraffu'r llyfr gweddi a'r Beibl. A mae yna arwyddion o safoni orgraff yn hestunau o'r dechrau'r 19eg ganrif. So mae'n debyg bod yna fwy o draddodiad llawysgrifol wedi bod nac sydd wedi goroesi, sydd yn ddiddorol, sydd wedi dod i'r amlwg yn y prosiect yma. A mae'n debyg bod yr orgraff hefyd a traddodiad ysgrifennu wedi datblygu yn cyd-destun cyfieithiadau o bregethau a thestunau liturgaidd. Falle bod hwn wedi bod yn rhan o hyfforddiant i'r weinidogaeth. Da ni ddim yn gwybod lot yn uniongyrchol am hynny. Os da ni'n cymharu y rôl oedd i gyfieithu mewn addysg Lladin a Groeg ar y pryd, mae yna posibiliad bod cyfieithu pregethau wedi bod yn rhan o'r addysg oedd y darpar offeiriaid yn cael. Mae cryn dipyn o'r pregethau sydd gynnon ni yn dyddio i ieuenctid yr awduron hyd yn oed eu harddegau weithiau. So, mae hon yr enghraifft wedi cael ei sgwennu gan Philip Moore pan oedd o dim ond yn 16 oed yn 1722. So, cyfieithu neu gyfansoddi. Mae rhan fwyaf o'n tangorpws, mae rhan fwyaf o tangorpws a thorpws i gyd yn uniaith Manaweg, ond mae yna arwyddion o gyfieitheg. Ar y cyfan mae'r ieithwedd yn fwy annaturiol, yn fwy Saesnigedig na'r Beibl. Hynny'n golygu llai o ofal, neu llai o brofiad, llai o ddiwygio. Os nad cyfieithiad yw pob un, fe'i cyfansodwyd mewn cyd-destun lle mae cyfieithu fy'r norm a'r Saesneg fy'r iaith ysgrifenedig oruchafol. Mae rhai yn gyfieithiadau fel gydasu o awduron pregethau Saesneg adnabyddus, fel Tillotson yna. A mae'n eitha hawdd dod o hyd i'r testun gwreiddiol, yn enwedig yn achos y pregethau dwyieithog lle mae Saesneg ar gael yn beth bynnag. Dydyn nhw ddim yn cofnodi o le maen nhw wedi cymryd y testun yma ar y cyfan, ond efo Google Books, Internet Archive a catalogau o pregethau argraffedig Saesneg, mae'n bosib dod o hyd i'r testun gwreiddiol. Maen nhw'n talfyredig yn aml, so mae yna rhywfaint o sgil golygu yn y broses. A hefyd weithiau mae darnau o wahanol pregethau Saesneg wedi gweud yn hyd.
So, enghraifft mae enghraifft o un bregeth gan William Crebyn sy'n dod o Peadar o series o Peadar bregeth gan Tillotson. Okay. Mae'n bosib bod rhai eraill yn cyfieithiadau o destun y Saesneg gwreiddiol gan yr awduron Manaweg hefyd. So yn aml iawn, dyn ni'n gweld rhywfaint o aralleirio ieithwedd dechnegol haniaethol in the Saesneg, so properties and perfections of the divine nature, grace and as our fueren and bubis lanasa, so graces and high powers. Rhaid i ni gofio bod yna cynulleidfaoedd gwahanol, so a doedd hyn ddim yn gyfyngedig i'r cyd-destun Manaweg, with Tillotson ei hunan, and often preached an erudite sermon on a Sunday and then stripped of its learning Latin and legal language, preached it to a parish later in the week. So, da ni yn aml yn gweld yn y cyfieithiadau yma bod rhannau mwy haniaethol neu mwy theoretig wedi gwrthodi yn y proses o ddasu. Weithiau da ni'n gweld rhywfaint o gyfieitheg, so dyma bregeth ddwyieithog arall gan clerigwr arall, so upon our own clearly seeking for it, and yn i'r i briodus di yn pogert yma wedi brifir ystaw yn Saesneg ma yn llyfrenol yma. Weithiau mae yna trosiadau mwy gwallus na hynny, so dyma enghraifft dwi'n olygu ar hyn y bryd sydd actually ar gadw yn y llyfrgell genedlaethol mewn papurau John Rhys. So mae'n dod o bregeth argreffedig that to forsake, exhorts the Ephesians to forsake their former conversation. Mae hyn yn golygu ymddygiad mewn Saesneg modern cynnar, nid sgwrs, ond taglwg gan y cyfieithydd yma sydd ddim yn gwneud synwyr yn y cyd-destun taglwg sgwrs siarad. O hefyd yn y enghraifft yma, sy'n ni'n gweld defnydd cwy, dyna sy'n golygu pwy, yn cael ei ddefnyddio fel pregethu testynol. So, mae'r testyn penodol yma yn ddrith efo hwn, ond mae'n digwydd weithiau mewn testyn eraill hefyd. Roedd yna wahaniaethau yn amlwg o ran sgil y phrofiad rhwng yr awduron. Oedd hyn yn cael ei adnabod ar pryd, so mae Philip Moore yma yn gwneud sylw ar y drafft o gyfieithiad o'r Beibl yn dweud siarad am a poor, miserable translation furnished by the rabbi of Russian, dyna Nicholas Christian Vicar Russian. So, mae'n bosib bod rhai o'r offeiriad yma ddim yn brofiadol iawn, ddim yn dda iawn am ei crefft yn enwedig ar ddechrau ei gyrfa. Wedyn am y bobl yma ei hunan, yr unigolion ei hunan, sut oedd ei sgiliau iaith ei hunan. So yn y destun yma, dyn ni'n gweld enghreifftiau o ffurfiau idiosyncratig o'r ferf bod gan Philip Moore sydd byddai ddim yn siarad yn fanwl am hyn, ond i mi dwi'n meddwl bod hyn yn dangos efallai mae rhyw fath o lled siaradwr
oedd mŵr a efallai rhai eraill o'n hawduron ni. So, does fawr o syndod os mae Saesneg fi iaith ddominyddol rhai o'r clerigwyr. Mae eu defnydd nhw o'r iaith yn dangos arwyddion o gaffael anghyflawn, so incomplete acquisition o elfennau mwy astrus gramadeg o Manaweg. Falle yn enwedig teuluoedd cefnog fel un fel mŵr. Mae yna dystiolaeth bod y bonedd yn ail ganrif y 15 yn ddiwahaniaeth i Saeson brodorol yn siarad Saesneg yn well na'r gwyddelod yr Albanwyr ar Cymru yn ôl Lwndw. Ond oedd y bonedd yn brodorol yn medru Manaweg yn y 19eg ganrif ac i mewn i'r 4eg ganrif 15, roedd y Manaweg yn cael ei ystyried yn Cennin Emera, neu mamiaeth, neu their native tongue, ond yn debyg bod mae Saesneg oedd eu iaith gryfach. Mae'r esgob Hildersley yn adnabod yn esblyg bod rhai o'r clerigwyr iau yn uchel hi'n anodd i ysgrifennu mewn Manaweg. Mae'n dweud, I am very sensible that the trouble of composing or transposing into Manx is rather more than the furnishing English discourses, but doubtless it is such to the young clerks, to the young clergy, lately called out from a town school education, who find it difficult to recover their native tongue. Ond mae o'n dweud bod hi'n bwysig iawn bod nhw'n gwneud i gor y glas i ddarparu pregethu yn yr iaith mae'r wedyn bobl yn ei deall. Mae Hildersley yn crybwyll y trefi. Mae Hamer yn dweud the towns function as vectors of linguistic change yn ail hanner y 19eg ganrif. Ond rhaid cofio bod diffyg arfer neu bod yn hrydlyd yn aml yn cael ei gynnig fel esboniad am ddiffygion caffael dyfnach yn absenoldeb dealltwriaeth modern cyflawn o sut mae shifft iaith yn gweithio. So mae'n debyg bod rhai o'r bobl yma yn ddominyddol Saesneg o'r cychwyn o blentyndod. Oedd Philip Moore ei hun, falle, yn y dyfyniad yma yn adnabod hyn. Mae'n dweud, I do not pretend to a profundity of skill in our language, being only a plain Manxman. My brethren, some of them, could persuade me to think otherwise. They know not my imperfections half so well as I do myself. I feel them, they don't. So, allai hyn fod yn ddiymhongarwch cyffredinol, ond falle mae o'n dangos ymwybyddiaeth o diffyg ieithyddol na sylwa eraill arno. Mae'n anodd adnabod lled siaradwyr ffugl, so dydyn lled siaradwr yn y llynyddydd am lleiafrifol iaith ddim yn golygu rhywun sydd ddim yn ffugl. Mae'n gallu bod yn eitha ffugl, ond falle bod na pethau yn eu gramadeg nhw sydd ddim yn amlwg iawn, i siaradwyr eraill, fel oedd Dorian yn sylwi yn yr Alban yn East Sutherland. Ola, dwi'n meddwl, geiriau am ymadroddion benthyg, so weithiau mae'n lot fwy o geiriau benthyg yn y pregethu nac mewn testunau eraill neu testunau argyffedig. Engaged am a belong to a condition, on condition that honesty, assess it, possessed by the devil, and spend it in the blind. So, dyna ddiwedd bron y bod. So, casgliadau, pam bod
y deunydd yma a'r prosiect yma yn bwysig. Wel, yn gyntaf maint a gystod y corpws yn y traddodiad Anglicanaidd ac yn cyd-destun yr ieithoedd Celtaidd a Gaeleg. I natur fel setfatau gaeedig ac awduron, dyddiadau a lleoliadau dysgus i'r fan fwyaf o'r testunau, sydd yn gadael i ni olrhain newidiadau ieithyddol ar y lefel unigol a chymunedol, cymhlethdod sosio-ieithyddol y deunydd a'r potensial eang i archwilio cwestiynau ynghylch newid ac amrywiaeth ieithyddol, cyswllt iaith a deiglosio, rôl cyfieithu ac addasu testunau, ehangu ein dealltwriaeth o ddatblygiad orgraff a thraddodiad llenyddol y Manaweg ac yn gyffredinol fel enghraifft o datblygu orgraff newydd, gwerth y deunydd ar gyfer hanes crefyddol a chymdeithasol yn Ismanaw, yn ogystal â chyd-destun gwledydd Prydain, y byd Gaeleg ac Ewrop. So, allynnau, beth sydd wedi dod allan o hyn, beth sydd ar ddod allan. So, dwi a Peadar wedi sgwennu erthygl hir am y deunydd yma fydd yn dod allan yn dian yn Celtica. Dwi hefyd yn gweithio ar olygiad o'r bregeth yn y Llyfrgell Genedlaethol, a dwi'n mynd i fod yn siarad am honno yn fuan hefyd yn cynhadledd yn gobeithio. Dyna gobeithio bydd dadansoddiadau a golygiadau eraill ar y gweill. So mae 90 o bregethau wedi trasgrifio a wel, rhywun sydd yn ymddiddori yn y stwff yma, mae croeso i chi dod i gysylltiad a dwi'n gallu rhannu stwff efo chi a bydd o'n ymddangos ar corpws chwiliadwy ar-lein rhywbryd yn gobeithio. Ond cyfyngiadau ar yr hyn sydd wedi cael ei gyflawni hyd yn hyn, dim ond 15% o corpus cyflawn o'r pregethau sydd wedi trasgrifio hyd yn hyn. Da ni'n meddwl ar hyn y bryd ar prosiectau eraill yn y dyfodol yn defnyddio meddalwedd HTR, Handwritten Text Recognition, fel transcribus efallai, i automatio y broses o transgrifio. A da ni hefyd yn meddwl am cydweithio efo ysgolheigion eraill ar pwnc pregethau Gaeleg neu Celtaidd yn gyffredinol. So, dyna'r diwedd.